Nai bini manekat anbi manekan Usif Yesus. Toit syukur neu Uisneno natuin in manekan hit taeuk ma tatef anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YKB GKI TV. Henati atnen a'an Uisneno le mabeti anbi sulat renungan Wasiat. Le in nakan nak, Atmoin natuin hine nako Uisneno. Mabeti ai masoik anbi Nayub nakan 37, ela 1 talantia 24. Ma lasi le anfani on a'an tupus neu kit mabeti anbi in elan 24. Le in hanan nak, atoni le nak in nahin, in ka napeni fa hine nako Uisneno. Bae bini manekat anbi manekan Usif Yesus. Lasi namfafau le mansian natenab ai ansali henati nalail bon. Mes anui lasi namfau amsa, le leka tian in tabun ka nalail bon fa. Mansian naskek fefeat mui lasi le anlal fani on lasi mkakan. Lasi i naton kit nak mansian le nane hine-hine tuka. Nayub leka in naeuk nok maneat, in baef na Elihu nem ma ansaksi neon natonan nak hine nem nako Uisneno es hine alekot. Na Elihu nak hine le nem nako mansian hine nane tuka ai palpala. Fenekat nako Nayub anfani on fenekat neu kit oke. Fenekat nako na Elihu msa nem neu kit henati hit alala kit panat ma tatuin plenat nako Uisneno. In es apafa ma ampanat hine mansian. In msa es amfe kit hine henati hit atmoin bi pah pinan. Uisneno msa neik in hine alekot anmeu pah pinan no in temtemen. Es nanet leka hit taeuk tok ale lasi, hit so tatulu hit monik ma toit babat ma tuntakus nem nako Uisneno. Henati in es anfe kit hine alekot, henati hit atmoin natuin hine la nem nako Uisneno. A'an Knino antu ma antia neu kit on le nane. Ma kais atnikan henati at like ma at subscribe, henati atbo ma atbati neu hit bia ma hit benu sin. Tetus ma athoen neno nem nokan kit nako tabu i talantia nabalbal. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.